Aluukkut. Una uani inissillulaarlugu uannut naammattunngortillugu. Livekatanngikkussi uanga aamma taava livelaassaanga. Qilanaarilaarsimavara una ullumikkut aallakaatitsilaarnissaq. Taamaammat inuit qatsussisimanersut aamma livemut malinnaanissamut takulaarumaarparput. Tassa allaffimmi allatukaanneq inissinnikuugatsigu suli naammassinngilagut, aatsaannguaq Kiista Juunulu atoqqaarfissiorpaat, taamaammat nutarterujoornera naammassilluarumaarparput. Pisarnitsitut tikilluaritsi, suminngaanniit malinnaanersusi delerusukkussiuk takanna, taggingaqarniarussi arlaat malinnaatinniarussiuk takanna. Tassa pisarnitsitut arfineq-pingasunut aallartikkusuttorujuugaluarama, soorunami ukua nutaat misilerilaarnissaat periarfissittussagatsigit nuannisangaatsiarsimavugut aamma taassuminnga. Taava ullumikkut sammisassanik tikitaqannginnitsinni, qissiivilluta aallartikkiartornitsinni oqaatigereerlaassavara nipaa una sungiusimannginnakku ajorpat allanniarisi, nipaa ajunngippat thumbs up-ersinnaavarsi, arlaatigulluunniit paasitilaarlunga ajunngippat. Ajuissussappat soorunami aamma allakkisi. Uanga sungiusimagasannik una ungasinnerulaarpoq skærmi, qanilligaluarukku imatut Zoomiatigut iluaqutaavallaannginnami, allatasi tamatigut qulakkeersinnaannginnakkit takunissaat. Kisianni tassa una sungiussassarput tassaavoq livernermi uani makkua allattuiffigisinnaallugillu una kusassaatigineqalaartoq, uanga tamakkuninnga peqarnikuunnginnama nuannarilaartorujuuvoq, neriuppunga ajorinngikkissi. Nipaannguaq ajunngilaq, qujanaq, qujanarujussuaq. Tassa nuannisarluta ulluni kingullerni Inatsisartut ataatsimiinnerat aallartisarnikuuarput. Uanga inuttut aamma soorunami Inatsisartut ataatsimiinnerat aallartinnera nuannarisorujuugaluarpara, kisianni aamma aavarusunneq suli aamma pigigaluarlugu taanna siullertut taalaarusuppara, ajuusaarnalaaqaaq silarluinnangajavikkatta, kisianni takussavarpummi aqagu isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqartussaammata, neriuppunga taassuma kingornagut piffissaqarsinnaassalluta, kisianni suliassaqangaatsiaratta. Ullumikkut aallakaatitsiviit pingasut atorpagut. Tassa Naleqqami YouTubemi aallakaatitsivunga, uanga Facebookinni, taavalu aamma Naleqqap Facebookiani. Malunnartumik ikinnerulaarput aamma ullumikkut, aatsaannguaq immaqa aallakaatitsisoqarnera ilutigalugu amerlatsikkiartuaarusaarnersoq malunnartorujuuvoq aamma kisianni. Taamaammat tikilluaritsi tamassi, qilanaalaarpunga aamma itisiliilaarnissannut pisimasunut una sapaatip akunnera. Siullertut taalaassavara ullumikkut Jens Napaattooq, maani aamma unnuk peqatigisussaagaluarakku, kisianni soorunami allanut pisassaqarami, tassa ernera, Jensip ernera inuuissiorami, taamaammat ilaquttani ilagalugit taanna pilluaqqullugu, maqaasillugu livernissamut taalaassavara. Kisianni tassa ajornavianngilara aasiit. Qularnanngilaq unnummut tikitassaq pingaarneq tassaassasoq aqqusaarsimasagut ataasinngorneq, marlunngorneq, pingasunngorneq ullumikkullu sisamanngorneq. Inatsisartut suleriusaat assigisaallu iserfigivallaassanngilakka, aamma qaasiornerulaassaanga, immaqa paasiuminarsalaarlugu susoqarsimasoruna. Siullertut Inatsisartut ammaanersiorneranni Naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiartarpoq. Taava kingorna oqallittarpugut taanna aallaavigalugu. Malunnarpoq naalakkersuisooqataanitsinni siunniunneqarsimasut ilarpassui ingerlatiinnarneqartut ajorinngivippara uanga taanna. Nutaartaqanngilaq. Taavalu aamma Jensip oqaasertalerpaa umiarsuaq ikkarlugit akornanni ingerlanaveeqqasutut inissisimasoq, uanga taalluaannarakku oqaasertalerninni ikkarlissimasoq. Kisianni soorunami immaqa sakkortulaarpoq ikkarlissimanerarlugu. Aallaaviuvoq uanga taamatut oqaatigisannut ikkarlissimanngitsuuppata. Taava arlaannik anorimut immaqa nikitsilaarlutik sarfamik tiguneqalaarlutik nikissimasinnaagaluarmata, kisianni Uninngavillutik, uninngarpasinnerat uannit politikkikkut naliliineq tassaniikkami. Kisianni tassa soorunami assigiinngitsutut isigaarput, partiit allat kusanartullu isigivaat, ilai ajunngilaq, ilaasa isornartorsiorpaat, tassa taamaattuaannarpoq. Nalinginnaasuuvoq. Taava tullia. Aningaasaqarnermut inatsisissaq. Ima aningaasanut inatsisissatut siunnersuut. Taanna malunnartumik aamma Fari allappoq, qujanarsuaq, aatsaat takuara, Illeq qassinoorpa, Fari? Taanna sioqqunniarsarissavarput. Immaqa Fari, nalunngilarsi qanoq ammarsinnaagaluarpara nammineq takullugu kisianni sungiusimannginnakkit skærmiinnaq ataaseq atussallugu arlaata akisinnaappanga Illeq qassinut aallartissava. Sioqqutsiniarsarissaanga Fari malinnaaniassaaq. Taaliussaaq. Utaqqiisaa ingerlatilaarpara. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aamma eqqartorparput. Tassani soorlu Jensi oqaaseqartuuvoq, gruppeformanditut ateqarami tassa. Naleraq sinnerlugu oqaaseqartartoq nalinginnaasumik. Taanna aningaasanut inatsisissamut aamma oqaaseqartuuvoq. Jensi ulapilaavissorpoq. Tassanilu takutinniarsaralugu pingaarnersiuinermi eqqumiilaartunik imaqarnera. Kisianni aamma paasinarsarniarsarigaluarlugu tigussaasunik ulluinnarsiutinut peqanngippat taava qanoq ingerlaqqittoqarsinnaava. Uagut siunnersuutissavarpugut isumaqatiginninniarnernut. Uagut assigiinngitsutinut pinnguarsinnaavagut aamma ujarlerluta nassaaqquamitigut sipaarfissanik imaluunniit allannguutissanik, ippassaq suliara ataaseq qaasiuinnarlunga. Imatut kingunissaa annerusumik eqqarsaatigivallaanngilaarlugit suliara siulleq 1,2 milliardinik sipaarfigineqarsinnaasutut Excelimi allaqqavoq. Kisitsisitai ikkussorakkit una sipaarutsigu qanoq sipaarneqassaagut. Soorunami taamatut toqqaannaq inissinnavianngilaat naaperiaanissat qularutiginianngippakka pissasut. Taava apeqqutinik takkuttoqallattaarmat, taakku kingulliuttariaqassavakka una ingerlanniarsarilaarlugu, taava ammaassiuguma apeqqutinut immaqa taakku tikinniarsarilaarumaarpagut. Kisianni aningaasanut inatsisissamut siunnersuummi arlalinnik eqqumiiginartunik imaqarpoq. Tassanilu soorunami nivinngartuinianngilanga kisianni una isornartorsiuisinnaaneq illuatungiliuttuulluni imaluunniit naalakkersuisooqataalluni ersarittarpoq. Uagut Naleqqami ujartugarput annersaat tassaavoq eqaallisaarinissaq ilinnut uannullu aqagumiit malunnaataasinnaasoq, tassa inatsit akuerineqareerpat ukiortaami atorneqarsinnaasoq. Tassunga atatillugu assersuutitut taasinnaasarpugut, akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq eqqartorneqarpoq aatsaanngooq qaqugorujussuaq. Uanga isumaqatiginngivippara taanna eqqarsariartaaseq. Politikkikkut suli ingittoqanngilaq, qaaqqusisoqanngilaq, oqarluni qanoq akileraartarnikkut aaqqissuusseqqissinnaavugut. Naalakkersuisut utaqqineqarpoq. Aamma uanga ajorinngilara partiit anginerit tassani siuttoorusunngippata naalakkersuisut siuttuutikkusukkunikkit. Kisianni periarfissat ullumi aamma eqqartorneqartutut tikikkumaarpara. Tassaniikkaluarput ulloq unnuarlu uagut sulisinnaavugut ujartuilluta politikkikkut qanoq takorluugaqarnerput takutinniarlugu. Taamaammat aningaasanut inatsisissamut siunnersuummi nutaaliortoqannginnera ilaatigut nuannersortaqarpoq. Qaleralinni akitsuut peertinnikuusarput ingerlaqqippoq qujanartumik. Taava soorunami naammagittaalliuinnarluta naammagittaalliorneq ajoratta uagut isumaqatiginninnialerutta nassatassaqarpugut suut takorloornerigut nutaaliuutitut ikkussinnaanerigut. Pingasunngornermut ingerlaqqikkatta imaluunniit takutissinnaavara uani qanoq isikkoqarnersoq. Inatsisartut nittartagaat qiviaraanni arlallit uku immaqa nalugunikku qanoq ingerlariuseqarnersugut taava takutilaassavara una delerlugu. Tattarattara. Taava. Una. Takutilaassavara. Aajuna. Uani takusinnaavasi. Tassa ammaanersiorneq ulloq siulleq. Taava oqaaseqarfik Naalakkersuisut siulittaasup oqalugiaataanut akissuteqarneq, marlunngorneq, tassani annerusumik aningaasanut inatsit eqqartorparput. Taava pingasunngorneq. Mittarfeqarfiit A/S. Aammalu Qasigiannguani Aasiaat eqqaanut, Nuummilu erngup nukissiorfiliornissamut tunngasut eqqartulaarpugut. Taavalu aamma ukua meeqqat inuusuttut ilaqutariinnut peqqissutimullu naalakkersuisut saqqummiussaa ikiorarnertut pillugit Inatsisartut inatsisissaat. Tassa taakku aamma eruttortorsuanngorpunga, utoqqatserpunga. Taakku eqqartornerani ersarissivoq aningaasaqarniarneq qiviaraanni immaqa paasilluarneqarsimanngitsoq partiit allat akornanni. Una aningaasanik allattuilaassaanga uunga. Kisianni aana pingaarnertut takutissinnaasara. Mittarfissualiornermi aalajangerneqarpoq ukiumut 35 millionit Landskarsimit, tassa aningaasalernerminngitsut suminngaanniilluunniit ujartortassagigut ukiut tamaasa mittarfissualiornermut tunngatillugu Mittarfeqarfiit A/S-iutut massakkut inissittussamut ukiut tamaasa Landskarsimit tunniussassat. Ukiut 30 ingerlaneranni 1 milliard. Taassuma saniatigut Nukissiorfiit hoteli allallu akilersugassat ilagivaat hoteli tunineqarsinnaappunngooq kisianni imeqarneq, ineqarneq, assigisaallu ammut taku allattorsinnaalerpat Landskarsimissappunngooq taakkua. Taava siusinnerusukkut taanikuusara. Tassa ukiumut 35 millionit massakkut annaasalertussaavagut, imatut paasisaqartillugu, qanorluunniit allanik tigusassanngorput mittarfeqarfinnut tunniussassaq. Taassuma saniatigut uanga oqarnikuugaluarama ukiumut Kangerlussuaq ammatinniaraanni 160 millionilik. Taanna kisitseqqissaarsimavaat paasivarpullu eqqunngitsumik uanga eqqoriarsimasunga. Tassami massakkut paasinarsimmat ukiumut 158 millioner akeqassasoq Kangerlussuup ataavartillugu ingerlatinnissaanut. Massakkut uku plusserussigit takusinnaavasi amerlatsikkiartulereersut. Suli naammassinngilagut. Nalunngereerparput aamma Qaqortup mittarfianut tunngavittut sananiarneranut, tassa aningaasanut Inatsisartut utersaalaarfigissavarput massakkut, ukiumut 38 millionit sipaarneqartussaagaluartut ukiut tamaasa kiffartuussinermi isumaqatigiissutinut Kujataanut. Tassanngaannarisaarlutik sipaarniarunnaarsimavaat. Tassa uuma qaavatigut akiligassaq. Massakkut ikkussuiunnaassaanga aningaasanik. Takusinnaalerpasi Landskarsip akiligassai amerlatsikkiartorput. Sinnattuaqitigineqarpoq Kangerlussuaq ammaannassasoq. Illersornissamunngooq isumaqatigiissummut suli ujartuipput. Ersarissumik taanikuusarput tassa taannaavoq. Taaneqareerpoq periarfissat marluusut. Uagut akilersoripput ammatillugulu taavalu pigalugu. Imaluunniit danskit tamaat akilersorlugu uagut anillalluta mittarfimmiit. Kangerlussuarmiit. Piviusorsiortuuvoq eqqarsarluni massakkut ukua kisitsisaannaat tassa qissiullugu ikkusissavakka ukiumut 35 millionit sipaarfissaagaluakkanna, allarpassuit ikkussuutinngilakka. 38 millioner ilanngukkaanni 73 millioner pivugut. Kangerlussuaq pitsaanerpaamik, akikinnerpaamik aaqqiiviginissaanut naatsorsuuttaat 53 millionimiippoq. Tassa takanunga apparsinnaavoq heliportut assigisaat kisianni taanna iserfigallassanngilara. Taava katillugit ukiumut suli allanut peqaraluarpoq. 231 millionit aningaasartuutiginngisussanngorpugut mittarfiliorniariarmata kingunissaanik. Ukiunut 30-nut ilagaanni katillugit 6,9 milliarder. Ukiut 30 ingerlaneranni. Nå, ajunngilaq, eqqarsartagooq isaatitsiumaarpugut arlaannik. Taamaammat ukiumut 231 millionit amerlanerugaluarput tassuuna unitsilaarpakka takutilaarniarlugu. Una teknikkiusorujuugami taamaammat ersarissarniarsarivakka suut oqaluuserineqarnersut. Taava tunngavia Kalaallit Airportsimut tikilaassavara. Inuit Ataqatigiit arlalinnik utoqqatsissutissaqarput. Siulleq Nalerarooq peqataagami tassunga pivugut. Nalerarooq peqataavoq tusarniaanermut Mittarfeqarfiit A/S pilersinnissaanut. Immaqa aamma inuttaata puiuillugu qanoq pisoqarsimaneranik naluara peqataanersoq. Tusatsiakka aallaavigiinnarnerai imaluunniit sulisimanersoq ullut taakkua. Nalunngilara inuit ilai sulinngiffeqarnikuupput arlaat peqquteqarlutik sulinngeqataanikuupput, qinigaaffimmi aallartiffiup kinguninngua assigisaallu, kisianni taanna uanga iserfiginianngilara, nammineq akisussaaffigissavaat. Kisianni uagut pisuulluta unikaallatsinneqaraluarpoq Mittarfeqarfiit A/S-inngornissaat. Sooq? Tasaana. Massakkut tunngavilersuutiginiarsarigamikku ukiumut 33 millionit iluanaarutaassammatagooq mittarfeqarfiit suliffeqarfittut aningaasarsiuunngitsutut sanilliullugu A/S-iunissaanut. Naak suminngaanneerpat taakkua? Taakku uanngaanneerput kisitsimmata A/S-iunianngippat akeqassaavoq 191 millionit. A/S-iussappanngooq 158 millionit. Iluanaarutissaq 33 millionit. Kangerlussuarmut aamma tunngasoq. Toqqaannaq. Kisianni A/S-iutinnagit ingerlaniarutta tunngavilersuutaat Nukissiorfinnut aningaasartuutit, hotelinut aningaasartuutit assigisaallu kusassarlugit suli tassaniissappunngooq, aatsaat A/S-inngorunik piiarneqassapput. Ila nutaamik eqqarsarsinnaannginnerup takussutissaa uffa oqaannarsimagunik naamik qanorluunniit ukua piiassavagut akikinneruniassaaq mittarfeqarfinnut ingerlatsineq. Ajunngilaq. Kisianni 33 millioninik akikinnerunngilaq. Suli ukiunut 30-nut 6,9 milliardinik inissisimavugut. Allat ilaartugaat aningaasartuutit, aningaasanut inatsimmiittut ilanngukkutsigit. Ukiunut 30-nut 8 milliard sinnereernikuugaat aningaasartuutissagut. Sooruna suli taava taanna uanga oqaluuserigiga. Tassami takutereeramikku imminut akilersinnaassusilik Nuuk Ilulissallu mittarfissuartaarpata. Ilumooqqissaanngilaq. Inuiaqatigiinnut imminut akilersinnaassusaa kiseqqinneqarnikuunngilaq 900 millioninik tuneqqinnerata kinguneranik. Aana tunngavissaq. Ukiunngooq 30 ingerlaneranni Kalaallit Airports International, tassa pingasuusussaagamik A/S-it. Kalaallit Airports International, Nuuk Ilulissat. 700 millioninngooq isertitaqassapput suliffeqarfittut iluanaarutissaq. Allaat oqarutta tassunga ilaavoq, tassunga ilanngutilaartigu 1 milliardi aatsaat eqqartuarput mittarfeqarfinnut. Mittarfeqarfinnut 1 milliardi suli tassunga ilaagaluarpalluunniit. Aatsaat takutitara Kangerlussuaq matuniannginneragaat Narsarsuaq soorpinerput massakkut matuniarnagu eqqartugaat suna kingunerissava? Aatsaat takutippara 6,9 milliardi. Taava una iluanaarnerua unaluunniit piviusorsiorpa? Ila tamarmi naamik. Taamaammat mittarfeqarfinnut inatsit akerlilerparput. Tusaasinnaasagut tamarmik malillugit partiit sinneri una kisitseriaaseq malugisimanngilaalluunniit. Ataatsimiititaliamut ingerlatiinnarnerarpoq. Uagullu tikkuartorneqarluta peqataasutut suna tamaat qanoq oqassuunga aalajangiisimanerannut ajortunut ilaliunniarsaraluta. Taava Taava aana pissanganartua. Oqaatigineqarami Nalerarmi pisuulluni Qaqortoq 1500-mik mittarfittaalerpoq. Aap, ilumoorpoq taanna. Ilumoorluinnarpoq. Aalajangeereerlutik politikerit partiit sinneri tamarmik aalajangeereernikuullutik oqarlutik Nuuk, Ilulissat, Qaqortoq mittarfiliorniarparput. Uani 2200, uani 2200, uani 1500. Tassa taanna 18-imi akuerisaat Siumukkut peqataaffigisaat Kangerlussuup matunissaanik oqariartuuteqanngitsuusaartarlutik. Taava tassanngaannaq paasigamik hov imminut akilersinnaassuseqanngilaq. Taava una pilliutigilaaginnartigu. Immaqa ilumoortukassaagaluarpoq Naleqqakkut nassuiinnarta 1199 imminut akilersinnaaneruvoq. Naaliinnartigu. Taava tassani Naleraq oqarpoq ukorsiinnguinaa. Inatsit akuerisarsi uaniippoq. Tamaat nalilersoqqinnianngikkussiuk uupakaatitsinerussaaq qinersisartunik taasinikuusunik 2018-imi siunissamullu uani neriuuteqaraluartut. Oqanngilagut pitsaasuusoq. Oqartuununa ukua siunnersuutigisimasugut tamarmik aallaqqaammulli pitsaanerpaasutut inissisimanera ilutigalugu suli eqqarsarlualaarutta annanniarsinnaagaluaripput. Tamannali piumaneqanngilaq. Ajorsarusunnatik tamarmik qimarrateqqeriarlutik Naleqqap siunnersuutaanut taava isikkoqartippaat 1500 peqataaqqilerput. Oqanngilagut taamaassaaq. Oqarpugut sinneri nalilersoqqinnianngikkussigit una kisiartaat nalilersoqqinneqassanngilaq. Taava 1500 meterit massakkut tikikkiartorparput. Imaluunniit qanoq. Tassami mittarfiit ila qaqugu qaqqattutissagatsigit soorunami nipangiutiinnarnianngikkikka. Taava oqassaanga tassa aana pingaartorujussuaq soorunami nipangiutiinnanngikkikka. Massakkut suli siunnerfiummat naammassinissaat illillu uangalu ukiuni 30-ni minnerpaamik akiligassamik annertoorujummik tunisussanngorluta. Mittarfissuarnut inatsit sananeqarmat, oqallisigineqarmat, taamani oqarpugut arlaannimmi aqussinnaanngisatsinnik pisoqassappat qanoq pisoqassava? Naamik, susoqarsinnaanngilaq. Demokraatit, Atassut, Siumullu taanna ersarittorujummik oqarput. Naamik, tassa siunissarput. Pisut marluk annertuut aqqusaaqqammivugut. Sulilu qisuariartoqarnani ajortoqanngilaq. Takornariartaatit tikittartut eqqartoqqammivaat tusagassiorfitsigut. Naak kingunera? Ila tupinnalaartorujuugamik uku eqqartussallugit soorlu qaangiutereersut. Qanoq akisunerulersitsigissava inuiaqatigiinnut naluarput. Kisitsisit massakkut takusinnaasagut aatsaat taakkuinnaat atukkakka atorutsigit 6,9 milliardimiipput ukiut 30-nut. Ukiut tamaasa 231 millionit piginikuunngisagut, pigilernavianngikkigut nalunngisagut akiliutigisussanngorpugut. Tassami mittarfissuarnut inatsit allaqqavoq ersarissumik Nuuk Ilulissallu mittarfiit sinneri aningaasalersussanngilai. Imminnuinnaq aningaasarsiorfissaapput. Taakkulu iluatsinniarpata Kangerlussuaq ammasinnaanngilaq. Narsarsuaq ammasinnaanngilaq. Nuuk isaavittut ukiut tamangajaat atussaaq. Silarlunnermi ajorami qujanartumik Nuuk. Taamaammat A/S-inngortitsinermi oqarluartaarutit atorlugit inatsisissami siunnersuummi kisitsisit atuarsimanagit, paasisimanagit, partiit sinneri tamavimmik oqariartuuteqarput. Aap, sakkortuut taamatut oqassalluni. Kisianni inersuarmiilluta naatsorsuutigigaluarlugit oqaluussagut inersuarmiittut paasissagaat tusaasinnaavarput paasiuminaappallaarsimavoq. Taamaammat eqqarsarpunga takuteqqilaarniarlugu uani ilissinnut. Aamma nalunnginnakku partiit allat malinnaasartut neriuppunga taakku upperinngikkuninga nammineq kisissinnaagaat imaluunniit nuannernerussaaq liverlutik maani peqataarusukkunik imaluunniit nammineq aallakaatitsillutik takutillugu qanoruna ataqatigiittoq. Massakkut nalunngilarput CARE International pigilerneqassaaq, CARE Domestic. Taavalu mittarfeqarfiit tamarmik A/S-iullutik ingerlarsussapput. Ila tupinnaraluttuaq. Soormi ukua ataatsimooruni. Siullermik sananeqarpoq Kalaallit Airports mittarfeqarfiit sanioqqullugit nutaamik pilersitsilluta akisunerujorujussuaq A/S-itut akissarsiai takoreernikuugasi. Danmarkip kunngeqarfiani siulittaasoq aningaasarsiaqarnerpaaq ilaannut inissillugu A/S-inngortikkatsigu Kalaallit Airports. Siulersuisunik siulittaasoqarnikuunata mittarfeqarfinni aningaasartuutinik pilersitseriarluta allamiut tassunga inissitserlugit tamatigut ingerlarsulerput. Taava Qaqortorooq imminut akilersinnaassuseqanngimmat tassunga ilaasinnaanngilaq. Danskit 2017-imilu oqarput imminut akilersinnaassuseqanngilaq una. Lars Løkke taamani oqarpoq. Sooruna taama mumeriasartoq 18-imi. Massakkut Pituffik 2 sananeqarpoq. Danskinut tunniunniarsarivaat, akilersortinniarsarivaat, nunarput akigivaat Siumukkut. Oqarpunga Siumukkut, taakku 18-imi siuttuunikuummata uuminnga. Kisianni aamma Inuit Ataqatigiit sakkulerneqqusaannermut peqataarusullutik Folketingimi ilaasortaatitaasa sulissutigivaat Kangerlussuaq sakkutooqarfittut ingerlaannarnissaa. Qujanartumik unikaallatsinnikuuvoq taanna. Oqarpunga qujanartumik unikaallatsiinnarpoq. Kisianni suli allat danskit sakkutuui maaniitikkusunnerullugit uatsinnut aallaaviginnata inuusuttagut ilinniartinnagit danskit sakkutuui salliutillugit inissikkusuppaat. Kangerlussuaq sungujusaavittut tassa øvelsesterræn. Sakkutuut sorsuttuusaarfissaattut eqqarsaatigineqaraluarpoq. Uanga naalakkersuisuullunga oqarpunga inunnik toqoraanermik ilinniartitsivittut pingaarnertut ingerlanneqartoq. Naalakkersuisuusoq massakkut kamangaarluni naamerluni taamatut oqarsinnaanngitsoq oqariartuutigiga. Maskingeværinik ilinniaruit aavarnissamut atugassaanngillat. Sukkut kina oqangajappunga, sukkut inuk aallaasussaanerlugu ilinniartussaavat. Illut akornisigut sakkulerneqqusaannermut kinguneranik sungiusarnissamut peqataasussaavutit ilinniaruit sakkutuunngortussaanissamut. Taamaammat tupinnartorujorujuuvoq qimarratigigamikku partiit allat naamik ataasinnguamilluunniit tassunga eqqarsaateqanngilagut. Kisianni uterfigilaarutsigu una. Ila massakkut una pilersinniarneqarpoq pingajuat. Aa, siulersuisuunnguup piganiittut atulaaginnarumaarpagut. Aa, nukissannguaq maaniittut atulaaginnarumaarpagut. Naamik, una immikkoortussaavoq qanorluunniit. Tassanngaanniit pisinnaanngilagut, atuisinnaanngilagut, aningaasallu tamarmik tassaniillutik. Ukua marluk ataatsimoorput, uagunnguaq pigisassagut. Tamakkiisumik. Kisianni aningaasartuutitai. Taava massakkut oqarpunga ima ersaritsigisumik aamma Jensip oqaatigivaa aningaasanut inatsimmi. Una apeqquserneqarpoq ilumut sananeqarsinnaanersoq. Kiffartuussinermut isumaqatigiissutinut sipaaruteqarnissaq ukiut tamaasa tamaviisa siunissamut 38 millionit sipaarutaanissaat Kujataani pilersaarutaavoq. Oqarta 45 millioninit, 38 millioninut, 7 millionit kiserngoorutissapput atugassat. Qulimiguulinnik tassani akilersuinnavianngillat. Angallataannarnik kiffartuussinermut isumaqatigiissuteqarnissaa siunnerfiuvoq. Massakkut taamaasiorusunngillat. Sooq? Mittarfiliornissaq imminut akilersinnaajunnaarnera annertusarniarlugu, unitsinniarlugu. Imaluunniit piviusoq ornikkusunnginnamikku, qiviarsinnaannginnamikku. Allaqqavoq 24 kingorna kiffartuussinermi isumaqatigiissutinut 38 millioner uteqattaarpara, ukiumut 38 millioner sipaarneqartariaqartut imminut akilersinnaassuseqalaarniaruni Kujataa. Una 35 millioninik taamaallaat taperlugu pilersaarutaavoq. Kisianni qiviarneqanngilaq. Saniatigut qassit koruuninik atuisuniit aallertussaappat? Naalakkersuisup Erik Jensen ersarissumik taavaa. Kiffartuussinermi isumaqatigiissutitigut taavalu atuisunik aallerfigisussaavaat. Immaqa oqanngippunga Kalaallit Nunaat. Immaqa qiviaraluaraanni paasinarsinerussagaluarpoq. Angalasussat uaniippunngooq 60 procent pikani. Tappiganiittarpunngooq ukiumut. Immaqa sinnilaarlugu. Tassa imaappoq ukua sinneruttut 40 procent. Uanili aningaasartuutit annerpaarpaarpaartaat inissisimapput. Kangerlussuaq ilaavoq. Suli matunianngittuusaarpaat. 160 millioner ukiumut. 35 millionit taakku landskassimiinngooq allanik sipaassavaat. Kisianni taava ukua 40 millionit. 38-galuarput kisianni 40 qummukartilaarpakka. Oqaannarta taakkuinnaalluunniit ukiumut 200 millionit atuisut akilersugassarissavaat. Ullumikkut mittarfeqarfiit katillugit Nuuk Ilulissallu ilanngullugit Kangerlussuarlu. Immaqa imatut kisikkaanni 400 millionit missaani kaaviiaartittarpaat. Massakkut taava mittarfeqarfiit suliassaat sinneri Qaqortoq ilanngullugu 200 millionit atuisuniit tigusassavaat. Angalasut ikinnerumaat. Tassa akisuninngussaaq angalaneq. Takinerugunanngilaq taassuminngarnik. Taamaammat tupinnalaartorujuupput massakkut eqqartukkagut. Taamaammat takisuuliutigilaarpakka paasinarsalaarniarlugit ukua suli ataqatigiinnginnerat. Nå. Nukissiorfiit tupinnalaartorujuupput sualummik immaqa Tasiilami najugaqarluni. Imminut akilersinnaassuseq ukiunut 80-inut inissillugu Aasiaat Qasigiannguit aammalu Nuuk, erngup nukissiorfiat, pilersitsiviullugillu ilassuteqarfigiusussaapput. Kisianni Tasiilami erngup nukissiorfia allisarnissaa 50 millioner taagutsigu. Sanilliulluni aappaa 1,3 milliarder missaani, 50 millionilluunniit nassaarisinnaanngilaat aningaasanut inatsimmi. Tupinnartorujorujoru. Tassa oqarluartaarneq, neriorsuutitsisaqattaarneq, piviusunngortissinnaanngisaat. Taamaammat qiviaqqikkaanni nukissiorfiit A/S-inngornissaanut, soorlu mittarfeqarfiit A/S-inngulerput. Imminut akilersinnaassuseq ujartorlugu inissiisussaapput, Sisimiormiullu nalunnginnakku misilereerpaat, erngup nukissiorfittaaramik akiasuga qaffariasaarpoq. Taava allatut aaqqiisoqarnikuuvoq, tamatta inuiaqatigiit akilersueqataalluta, Nuummi najugaqaruit, Qaanaami najugaqaruit, assigiimmik akilersueqataatittussaalluta. Taanna qimanneqaqqissaaq aamma. Mittarfeqarfinni mittarfiit mikinerit pilliutaassapput. Qanorluunniit qiviaraluaraanni. Taava tupinnartua immaqa ullumi tikikkutsigu ulloq. Soorunami pitsaanerpaamik akikinnerpaamik ingerlatsiniarnissarput tamatta eqqarsaatigaarput Naalakkersuisut ingerlatsissasut. Nalunngilara massakkut malinnaasusi ilaasa akileraartarnermut aqutsisoqarfik aqqusaarnikuuarsi. Ila pisarivoq. Kusanartumik poortorneqarsinnaanngilaq. Inuit 56.000-inut naleqqutinngitsumik peqarpugut. Skattimik utertoortut aningaasarsiornikuunatik. Skattimik akiligassannittut sulinikuullutik. Killormullu. Ila utertoortarnersuaq, akiliisarnersuaq, ilanngaatit akileraarutinut attuumassuteqarneq inummut ilanngaat assigiinngitsorpassuarnik peqarpugut. Aalisartuuguit imatut inississaatit, namminersortuuguit imatut inississaatit, assigiinngitsorpassuit tulluarunnaarnikut immaqa tulluarnikuunngitsut nunatsinnut takoqattaarpagut. Taamaammat uagut eqqartorsimasarput ullumi tassaavoq massakkut usorinnilluni. Arlaatigut nuannaartorilaarlugit, aajuku ooriutillit ujarlerfigilaartigit, inatsimmik sanasoqarpoq. Imaanngilaq ajorinnginnga inuit akilersueqataanissaat ilanngaatitigut immaqa akileraartarnitigut. Taannaanngilaq. Kisianni qiviarneqanngilarluunniit soorlu oqartunga politikkikkulluunniit aallartinneqanngilaq qanoq takorluugaqartut naalakkersuisuutitaqartut. Suli tusagaqanngilagut siorna naalakkersuisooqataalerpugut oqartissinnaanagit naamik suli taanna oqaluuserissanngilarput suliarineqarpoq kingusinnerusukkut tigussavarput kiisa naalakkersuisooqataajunnaarpugut allamik naalakkersuisortaarpugut suli tusagaqarata suna siunnerfiginerata suli takusinnaanagu. Uagut siunnersuuteqarnikuuvugut. New Zealandimit modelit aallaavigalugu. Soorunami tamakkiisumik taanna massakkut nassuiassanngilaq kisianni naatsunnguamik ima takusiinnassavara. Akileraartarnermut inuunerissaarnermullu eqqaamanngilara ataatsimiititaliap saqqummiussaa 2011-imi. Tassani oqarput akileraartarnermut ilanngaatit fradrag. Qeeraanni 37 procentimut skatti tamatsinnut apparsinnaavoq. Taava ilanngutilaarussiuk Naleqqami oqaatigisarput. Selskabsskat. Kommuninut imatut inissisimasoq eqqaamagussiuk Avannaata Kommunia oqartoq 6 millioni, Qeqertalik 1,8, aana 2 millionimik taaginnartigut. Qeqqata Kommunia 9 millioni, Sermersooq, Kujataa 2 millioni, taava Sermersooq 140 millioni. Una peerlugu qitiusumut nakkartittalerlugit siunnersuutiginikuuarput 15 procentimut. Taamaasinikkut pikani suleqataasussaaq aamma qitiusumut taamaallaat akilersuisalerluta taavalu bloktilskudikkut kommuninut aningaasartai tunniussuttalerlugit tassa imaappoq sipaarfeqaratik suli ujartuarput tassani inummut ilanngaat uani akileraartarnermi inuunerissaarnermullu ataatsimiititaliap siunnerfiani 48.000-imiit 58.000-imut qaffanissaa eqqartornikuuaa killormut ingerlalaarpugut ajornanngillisarlugu. Taava ukua peerlugit una appartinnissaa 29 procentimut koruunimiit siullermut kingullermut inissinnissaa ujartornikuuarput. Ajornanngippaluttorujuuvoq kisianni soorunami tassunga ilassutissavarput teknikkiulaarput kisianni utoqqaat allallu pisortanit pisartagallit skattia nulumik pisissallugu eqqartornikuuarput. Soorunami taava isumaqarpoq ukioq manna qaammammut 16.000-eqaruit inummut ilanngaat atorlugu, ilanngaatit allat atorlugit immaqa qaammammut taava oqarta 11.000-inik tigusartagaqartutit. Uagut siunnerfipput tassaavoq uaniitinnagu immaqa kisianni maanga assersuutigiinnartoq taavara. 12.000-imut tassa qaammammut 1.000 kronimik qaffallugu inississinnaavarput. Pisortat suli sipaanneqarlutik 4.000 qaammammut. Kisianni aap kommunit tigusartagaqarunnaassapput skatteertarunnaarnerannik kisianni ilanngaateqareerami amerlanersartaat. Taavalu qitiusumiit suli tunniussorneqarsinnaammat bloktilskudikkut pisariaqartitat sualummik utoqqarnut suliniutissanut assigisaannullu. Tassa makku tamarmik aamma eqqartorlugit aallartilaareerpugut. Allannguinissaq ajornanngeqaaq piumagaanni. Kisianni maluginiarpara aamma anniaatigineqartoq Inuit Ataqatigiinniit isornartorsiorneqarlutik tunngavilimmik taavalu oqariartuutigigaat anisitaaningakuugatta, qanoq oqassuunga. Mamiaatigipput taavalu nipiliutigipput naalakkersuisooqatigiinniit anisitaanitsinni. Uanga immaqa imatut toqqartigisumik taassavara. Inuunera ajorseriarnikuunngilaq. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiunnaarakkit. Sooq taava maalaassasunnga? Sooq taava ajornartorsiuteqassasunga taassuminnga? Taasinnguamilluunniit taanna uanga soqutiginngilanga, politikkiuvoq. Inuttut tigusarniaraanni suliat tamaasa politikkertussaanngillat. Taamaammat ajornanngeqaaq, aap. Kisianni siunnersuutit makkua ataasinnguamilluunniit tusaajumaneqanngippata, taava oqartarsinnaanngillat maalaaginnarasimi siunnersuuteqartarniaritsi. Siunnersuuteqartarpugut. Kisianni iluarinngiinnarannuna. Allaffissornikillisaaneq takoreerparput qisuariarfigineqanngilaq. Annerusumik pilersitserusupput. Taamaammat uanga Demokraatiunngilanga, Siumuunngilanga, Atassutaanngilanga, Inuit Ataqatigiunngilanga. Naleraavunga. Sooq? Tunngaviatigut uatsinnut aallaaviginissarput inersuarmi oqaluuserinassaanut pingaartitsigama. Taava. Tupigilaagara oqallinnermut tunngatillugu takutitaleqalaassaanga massakkut videonnguamik. Inatsisartuni ataatsip, ilaasortap ataatsip oqaluttarfimmi oqarpoq neriulluni killorneqarnani takutinneqartassasut, tassami killorneqarlutinngooq takutinneqartarmata immaqa nalerarpigaa, immaqa malugisimanngikkaa uagut killorneq ajorpagut. Uagut kanngunartutut isiginngivipparput tamaviaat takutinnissaa. Kisianni una takutitassara. Immaqa oqaasertalerumaarpara kingorna. Kisianni siullermik takuteqqaalaarlara aallarterialaarlugu. Pausertiallalaariarlugu. Taava una takutilaassavara. Tatattara. Naluara takutissinnaanera taamatut klikkerlugu. Aana. Inersuarmilu apereqqittoqaqqinniarpoq Karl Tobiassen Siumuminngaanniit. Naalakkersuisoq utoqqatserpunga. Qujanaq, siulittaasoq. Aamma Naleqqaminngaanniit oqaaseqartoq, Jens Napaattooq, saqqummiussannik qujanaq. Saqqummiussiissutigut naggataani oqaaseqaatigisatit erseqqissaateqarnissannik pisussaatilersorigama erseqqissaateqalaassaagut. Naalakkersuisuni ataatsimoorussatsinnit siunnerfeqanngilagut aalisarnikkut aaqqissuusseqqinnermi inatsimmillu suliaqarnerup kingorna aalisartunik nunamut qalluisitsinissamut. Aamma Naalakkersuisut siulittaasuata ammaanermini oqalugiaataani taanna takuneqarsinnaanngilaq. Aamma aningaasanik missingersuusiornermi ukiuni tulliuttunut aamma taamatut siunnerfeqartoqartoqarnerani takussutissaqanngilaq. 2006-imut utilaarniarpunga. Ukiakkut Inatsisartut ukiut aallarnerlugu taamanikkut Naalakkersuisut siulittaasuat ammaalluni oqalugiarpoq 700-900 aalisartut nunamut qaqissasut. Taamatut aalisartunik nalornilersitsilluni ernumalersitsineq uani naalakkersuisooqatigiinni uteqqissanngikkipput erseqqissarusuppara naqissuserlunilu. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunut qiaarluta oqaaseqartoq takanna. Siulittaasoq qujanaq, aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisumut qujanaq, uuma imai amerlanerpaarpaartaat tamaasa itigartillugu oqaravit. Nalunaarusiaq siunnersuineq aallaavigalugu, biologit siunnersuutit aallaavigalugit suliakkiissutaanikuusut aallaavigalugit Uummannami 5000 tonsiinnanngussasut, Qeqertarsuup Tunuani 5000 tonsiinnanngussasut, Upernavimmi 5000 tonsiinnanngussasut akerlilerlugit oqaravit qujanaq. Nuannaajallannaq aalisartut aarleqqutissaaruttut. Taakku pisassiissutigineqartartut maannakkut TAC-it aallaavigalugit pisassiisoqassasoq. Uagut aalisagarput tassa taanna. Sapiissuseqarlutit oqaravit nersualaartariaqarpakkit. Aalisartut aarlerinissaminnut SKAP-kkut kisiartaat illuatungiliisarnikuupput uunga. aamma paatsuugassaanngitsumut oqariartornikuupput. KNAPK aatsaat qanittukkut nammineq saqqummiisaarluta oqarput uumap aalisartukillisaanissaq suliarigaa Naalakkersuisut isummernaveertut. Allaat aningaasanut inatsisissamut sineriak qanittuani saassussinerup ersarissoq aningaasanut inatsisissaq ukununnga ilanngukkaanni. Kisianni allamik pilersaaruteqarnersoq naalaassavara, utaqqissavara, pissanganarpoq, nuannaarallannartorujussuuvoq Naleqqaminngaanniit taamatut ersaritsigisumik isummertoqarnera. Aamma taama sapiitsiginerit, una 8 millioneqartoq uggornarpoq ikilassaannanngormat, kisianni kisitsisaat ilumoorputit, allat atorsinnaasavut marlasoorujussuupput. Taamaammat isumaqatigiinniarnissaq uagut peqataaffigisinnaagassarput ataatsimiititaliami ilaaniarsaraluta inissisimasarnikuugaluartut alaatsinaattuinaannikuugatta. Atuareerlugu imaannaanngitsorujussuummat uuma suliakkiissutissaat tunuaniittut pappiliat 4000 tikingajallugu aamma amerlassuseqarnikuugamik imaannaanngitsorujussuarmik ornittaqaraluaratta. Taamaammat imaannaanngitsuusimassaaq Naalakkersuisuni suliaralugu siunnerfiginiarsillugu pissangalluta utaqqissavarput. Ila tupaallannaq. Immaqa ilorfaallannaq. Imaallaat paasivarput ikilisaasoqarnianngitsoq. Arraali kisianni. Kinguninngua. Partiiqataa. Siumut nutaamiit taalaarniarpara, nalunngilara oqaasertaleraanni Siumut nutaaqanngitsoq, takutikkumaarpara sooq Siumut nutaamik taanerlugu. Imatut oqaaseqarpoq. Inersuarminngaanniillu apereqqittoqaqqinniarpoq, Siumuminngaanniit Hans Peter Poulsen, takanna. Qujanaq siulittaasoq. Aatsaannguaq pisoq eqqumiigilaarigaana. Pissaanerup aggulunneqarneranik, taavalu tamaat oqartussaaneranik, atorunnaarsitsigajattutut pissuseqarneq taanna paasiuminaatsikkiga. Aatsaannguaq tigummisat, nalunaarusiaq, aalisarneq pillugu kommissionip nalunaarusiaa oqaatsinni Naalakkersuisut qujaffigivat atorunnaarsinneqarmat. Nalunaarusiaq Inatsisartuni suli sukumiisumik oqaluuserineqanngitsoq. Kisimiillutit Naalakkersuisut oqarnerat aallaavigalugu atorunnaarsikkit. Taanna tupaallaatigivara aammalu pissusissamisoorasuinnagu tullinnguukkami tusarniaanerit ingerlaqqittut aallaavigalugit Inatsisartut oqaluuserisassanngortussaammassuk susoqassanersoq. Taassuma aappaatigut eqqumiiginarsinnaanngilaq Siumukkut iluanni imaluunniit Inuit Ataqatigiit iluanni Naalakkersuisut Inatsisartullu isummernerat assigiinngissinnaappat. Pissuteqavippoq. Naalakkersuisut Inatsisartut suliakkiissutaanik suliaqassapput. Uagut Inatsisartuni nakkutigissavagut aalajangersakkagut maani inersuarmi ajunngitsumik ingerlanneqarnersut. Taamaalisoqartillugu pissusissamisoortoqanngitsutut isigitillugu qisuariartussaavugut aamma ilissi illuatungiliuttuullusi aamma uagut naalakkersuisooqatigiikkaluaruttaluunniit suliassarivarput qinersisartup tunniussaa taasisinnaassuseq taanna atorunnaarsinneqassanngitsoq. Taamaammat oqaqqillanga isumaqaruit tappikani atorunnaarsinnissinnaallugu nalunaarutigalugu una nalunaarusiaq neriuppunga ilumoorutiginngikkaat. Apeqquteqartumik qujariarluta oqaaseqartoq takanna. Siulittaasup qujanaq. Uumi marisaa imaannaanngitsorujussuuvoq. Aalisartukillisaanissamik imaqarpoq. 5 tons ataallugu, 10 tons ataallugu, 15 tons ataallugu. 33 tonsimik aatsaat kilersinnaassuseqartoq inissinneqassasoq. Saarullinniarniaruit 67 tonsi qulaallugu pisaqartaruit aatsaat licenseqarsinnaassasut. Imaannaanngitsorujussuuvoq, nammineq kisitsisit taakku oqaluttuarput, 67-ileereersimagutta nunamut qaqiinnassaatit. Taava assaat amigaatigineqartut sineriammi allami ilinniaqqillutik atorneqarsinnaanerani imaqarpoq. Taavalu biologit siunnersuutaat malillugit taakkuninnga qaffasinnerunngitsunik pisassiisoqassasoq. Allaat una imaqarpoq, taamatut aalisarnerput maannakkutut ingerlatiinnarutsigu, 2026 aalisakkat Aalisartut pisassaarutissasut aalisakkat qalerallit tamaasa nungussimassagaat. Ajalusoorluinnarluni tamaani inississasoq. Taamaammat aalisartukillisaannginnissamut oqariartornera uanga tusaavara, paatsuunngilara, taanna nuannaagallaatigerujussuariga, kisianni imaannaanngitsorujussuarmik taava uku toqqammaviit kisitsisit maani pigisut assigiinngitsut tunaartaralugit ingerlaqqissuugut. Neriuppunga piaartumik aaqqissasoq. Maannakkummi takusinnaavarput uani amerlanerit 50 sinneqartut ilinniaqqugaluarat pinuunertik tamaat aalisartuusimasut. Ila takorluuilluarneruginnginnami nunatsinnut naleqqussakkamik aaqqissugaanngilaq. Imaannaanngitsuuvoq. Taamaammat nalilersorluarnera oqaluuserinissaa pingaartorujussuuvoq. Aamma kisitsisit pisariaqartut pigisagut toqqammavigalugit oqarpugut ingerlaqqittariaqarnissarput taagipput. Taava una tunaartarivallaarunnaassavarput taava millionamik akeqarnikoq. Kisianni allattorluinnaq taava inississuugut. KNAPK nammineq aamma oqaatigivaa allaaqaatiminnut tunniunnikuusaa ilissinnut. Uani oqarmat suliamik uniuisimasoq. Suliamik tunniunneqartumik toqqammaviit aallaavigalugit suliarineqarani uniuilluni suliarineqarsimavoq. Kisimiikkunnaarpugut taamatut oqaluttut amerliartoratta uagut nuanneqaaq. Tassa ila mumeqqilaarneq tassani malunnarpoq. Ajuusaarnarpoq kisianni ajunngilaq. Susassarinngilagut partiit allat iluanni iluminni qanoq inissisimanersut. Kisianni qanorluunniit makku eqqartulerpagut. Aningaasat eqqartuleratsigit. Aqutsineq nutaaliorneq eqqartuleratsigit. Taamaammat imaannaanngitsorujummik inissittarnera avaqqunneqarsinnaanngilaq, pisariaqartipparpullu aamma politikkikkut aalajangiisinnaaneq. Siammasissumik isumaqatiginninniarneq ilaatigut ajunngilaq. Kisianni siammasissumik allanik isumaqatissaqanngikkaanni. Imaluunniit assersuutigalugu Naleqqamiit ullumi eqqartorneqartoq NunaOil A/S atoqunnaarsinnissaanut pilersaarut oqaasertaleratsigit Siumut, Naleraq, Demokraatillugooq atomimik nukissiuteqarneq taperserneqassasoq nunatsinni Naalakkersuisup Aqqaluaq Biilmann Egedep oqaatigisaatut eqqoqqissaanngilaq, kisianni aamma uniuinngilaq. Puujungaa ilanngutissallugu Inuit Ataqatigiit Naleraqartillutik uranimut inatsit eqqunnikuuaat. Anisitaagatta pilliutaat Inuit Ataqatigiit siulleq tassaavoq uranimut inatsit. Allanngussappat taasitsinikkut innuttaasut pissaaq taava peerneqassaaq. Ila uagut sangujorinngilagut. Peqataasinnaavugut, aalajangeeqataasinnaavugut. Kisianni taava siammasissumik isumaqatigiissuteqarneq Inuit Ataqatigiillu isumaqanngilaq. Partiit tamarmik ilalereeraluaraat ataqqillugu aamma Siumukkut aalajangertoqareerpoq ajunngilaq, taamaanniarli suliaat siulleq, akigisaat Inuit Ataqatigiit siulleq urani. Taamaammat uagut oqaatigisarput unaavoq. Nalugatsigit sumiinnersut. Siumut naatsorsuutigaara isumaqatigiissut malillugu suliaqartut. Oqarpatalu tassa amerlanerussusillit 66 procentinik qinersisartut Siumut Inuit Ataqatigiit, tassami Siumumut qinersineq IA-mut qinersinerugami, Inuit Ataqatigiinnut qinersineq Siumumut qinersinerugami, massakkut inatsisit aallaavigalugit amerlanerussuseqarneq tassaniikkami. Taava oqaatigereerpaat sumut ingerlassanersoq. Isumaqataavunga, isumaqataanngilanga, soqutaavallaanngillat, amerlanerussuteqartut tassa isumaat. Aamma oqarpugut uagut allannguisinnaagutta allannguiumaarpugut assigiinngitsutigut, kisianni uagut sisamaannakkuluulluta allannguisinnaannginnatta. Amerlanerussusillit isumaat ataqqisussaavarput. Aamma taamaattuaannassaaq. Kisianni imaanngilaq taava uagutsinnut akigaluta angaarujussuusugut. Kukkussutaalu saqqummiutissanngikkigut. Nalunngilara taanna anniarineqartoq. Taamaammat ullumikkut en time taamatut saqqummiilaarnera alianaarlunga neriuppunga ajorinngikkissi. Aallartisalaarpugut. Aamma Jensi peqataarusuttorujuugaluarpoq kisianni soorlu oqaatigisara ullumikkut pingaarnernik suliassavarput tamaviaat ataqqiugunarparput taanna. Taamaammat apeqqutit qivialaarusuppakka massakkut. Una allisiallalaariarlugu isigisinnaaniassavara. Qulaaniit kommentarerpaaluit aallartinnikuummata. Uani Aqqalu Hukki ikkussaa takulaassavara. Nalunngilarput Ilulissani portørit arfineq-marluinnaasunngooq ilaqqissanngillat, ilaqqissinngilagунngooq aalajangerneq mittarfissuartaalersugut biiligullu issiaannartunut tulluarsakkanik peqaratik illit qanoq isumaqarfigaajuk? Naamik tassa malinnaanngivissorneq malugereerparput. Naalakkersuisup oqariartuutaa paasiartussaavarput aamma qanoq imaqarnersoq piareersimannginnitsinnut. Kisianni taamani mittarfissuarmut inatsit akuerisussanngormat nillianerpaat tassaapput GE-kkut, partiit allat aallartiinnarussiuk tassa namminersortut suna tamaat aallartissavaat naammattunik pilersuissapput. Taannalu pinngitsoorsimavoq. Ilai aallartissimapput kisianni naassaanngitsunik aningaasaateqannginnatta soorunami. Taamaammat napparsimmaveqarfikkut malinnaasussaanera. Nalunngilluinnarparput tassunga pisussaagaluartoq. Mittarfissualiornermullu atatillugu. Piumasaqaataagaluarpoq aamma tamarmik napparsimalertoornissamut sillimmaserneqarnissaat. Nunanut allanut qimarngullugit. Taakku napparsimmaveqarfiit atorlugit suliarineqartarniassammat arlaannik susoqassagaluarpoq. Aamma taanna pinngilaq malunnartumik allaat uunga killippugut Nuummi nalunngilarput. Inuit, inuinnaat, inissaralugit, Kalaallit Airports sulisuinut tunniusseraat. Eqqumiiginartorujorujoq. Hans Peter Bistrup aperivoq. Bloktilskud agguataarneqarnera sunut qanorlu atortarpaat? Bloktilskud immaqa imatut sanilliunneqarsinnaavoq. Qanorluunniit aningaasarsiorluartigigaluaruit oqarta qaammammut 40.000, 50.000-isarputit. Taava atuinerit tassunga inississavat. Qaammammut 100.000-eqaruit atuineq qaffassaaq, nalinginnaasuuvoq taanna. Qaammammut millioneqaraluaruilluunniit aamma atuinerit qaffaqqinnissaa ilimasaarutigineqartarpoq. Taama isumaqarpoq bloktilskudit uanga ullumikkut aningaasanik inatsimmi milliardi ingerlaannaq sipaarsinnaavara sunniuteqassaaq aap. Aap, inuinnaat ulluinnarsiutaanni tunngassaaq. Kisianni sipaarniuteqarsinnaaneq milliardimik taama ajornanngitsigisumik aningaasanik inatsit qivialaaginnarlugu aallaaveqarput aalajangernikuusagut qangalili inuiaqatigiittut nalilersoqqinneqarneq ajuugissorlutik ingerlarsuinnartarmata ilarpassuilu milliardit ukua nalitaaginnarpakka iluaqutissartai ajoqutissartai qiviarnikuunatik. Taalukkulu tigunikuusakka toqqaannartumik nalunngilara iluaqutissartaqanngitsut. Kisianni immaqa politikkikkut iluareqqusaarnertut nipilimmik inissittartut. Taamaammat sumut atorneqartarpa sunut tamanut. Isertitaqarnerugutta atuinerussaagut, bloktilskuddeqanngikkaluartoq Danmarkimiit atuinikinnerussagaluarpugut. Tassa nalinginnaasuuvoq taanna. Imaluunniit attartuilluta nunani allanit naammaqqussertassagaluarpugut. Aamma nalinginnaasuuvoq taanna. Neriuppunga paasinartoq taanna. Taava Kaali Hansen allappoq: Nunatsinnimi naasunik cannabisinik nunanut allanut tunisassiorsinnaaneq qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa massakkut siullertut ingerlatinneqartoq tassaavoq 0,2 procent THC-mik imalimmik nakorsaataanngitsunik ammaassinissaq. Naleqqap uani ammaanersiornermi oqaatsini siulliit ilaanniipput Jens Napaatut taasaanni oqallisigisariaqaripput ikiaroornartoq ajornartorsiutaarujussuarnera nunatsinni oqaasertalernissaalu qanoq isummarfiginiarnerippa tamatta. Taamaammat una apeqqutit pingaartorujorujussuaq qularnanngitsumik qaqinneqassaaq, isumaqataasoqassaaq, isumaqataanngitsoqassaaq. Kisianni paqumigalugu inisseqqaneq ukiorpassuarni uagut akuersaanngilarput, takussavarpullu qanoq inississanersoq. Kiap akilissagai. Ukua immaqa aatsaannaq eqqartukkagut tassunga tunngatilaarput. Soorunami aamma taanna puigorluarinngaanniit tassunga pisinnaasut. Johan Jakobsen, Juaat allappoq: Pele, qujanaq eqqaaqqillugit paasiniarnerulersaagavit. Okay. Kisitsisit ilumoortut uitsitsisut tupannartut. Ja, tassa ilumoortortaqarami aamma. Naak. Aana qanoruna allattoq. Gert Nikolaisen, Taanna ajoraluartumik paasinngitsoorpara. Aamma isaaruarinnginnama oqarluaannaruma isikkalu ullut tamaasa sulinikuullunga qasulaarlutik. Ajuusaarutigaara Gerti, paasilluanngikkiga una qanoq allaqqanersoq. Taava Sten Aggu Berthelsen, kisianni Savalimmiut officeritut atorunnaarlugit kalaallit sallinngorlugit aalisartut. Tassa massakkut ullumikkut inissisimaffiat Siumut paasivarput. Nunatsinni akileraartaruit tassa kalaaliuvutit, tassa nunaqavissuuvutit. Taanna ataasiaannarlutik eqqartornikuuaat, taamaammat Savalimmiormiut maani postboksilli akileraartartut kalaallitut isigivaat. Taanna eqqumiinnalaarpoq kisianni tassa Ataqqivoq isummernerat. Uagut isumaqatigigaluarpakkit kalaallit immikkuullarilaarnerput taanna atorluarlugu nukittunerusinnaagaluartugut. Arlallit massakkut allaqattaalerput. Kubik Samuelsen allappoq: Taamaannammi aningaasartuutissat amerlatigisut sunaana tupinnartoq pilerinartorlu aningaasarsiorsiutaaniartoq annaasaqaataanani tapertaaleraarsinnaasoq sunaasinnaava? Naamik, annerusunik soqanngilaq. Uuliasiorusunnginneq taaneqareerpoq. Aammalu aatsitassarsiornissaq annerusumik pisinnaanani, soorlu ukua pilersaarutaasimagaluarput uranimut tunngasut. Massakkut siunnerfeqarpugut ataasinnguamilluunniit isertitassanik peqarata aningaasartuutit suliarinikuuagut mittarfissuarnut tunngasut. Ajoraluartumik napparsimmaveqarfiit sinerissami ambulancit bussiupput Nuuk minillugit. Ilumoorluinnarputit. Jukku Josefsen allappoq: AS-ikkuinnut qanoq tunngasumik innuttaasut akileraarfiat siunnerfigaasiit? Nagingaqaaq aallunneqarluanngippat nunamut isaatitsilluarusuttumut namminersorusuttumut sapangiinnartarnerat. Nunarlu eqqaaginnaraanni ullumi eqqartugaq. Tassa tupinnalaartorujuugami uagut ersarissumik taaniarsarisarput taannaagaluarpoq. Suliffeqarfik naalakkersuisoqarfiup pigisaat, namminersorluartumik pigisaat. Siunertaqanngippat sooq ammatissavarput? Matuniarli. Aap. Ilaasa eqqartulaarpaat, aningaasanngortaa iluaniittut akiliinikuusunut utertissagamik arlaannilluunniit. Taava ajorami. Tassa inatsit ilaa malillugu suliarineqarnikuusoq. Tassa Naleqqap immaqa allaanerussutigilaangaa. Una qinerutsigu A nalunngilarput B pissasoq. Takinerugunanngilaq taamatut taassallugu. Uagut tassa taanna piarfigisimasarput. Taavalu inissikkusullugit ilaa namminersortut annerusumik periarfissinnissaat. Nukanannguaq aajuna imaattorlu, Karl Aage Huckilu allaqattaarput taanna, isikka malunnarami qasusut. Qinersisoqalerpat partiit tamarmik immikkut aperineqarpata imatut: Kikkut sulliniarpigit, maani nunami qallunaat imaluunniit nunami inui, qanoq akissavit? Tassa uagut aallaqqaammulli ersarissumik taasarput. Immaqa una erseqqissaassutigilaarsinnaasara. Uanga tusagassiortup ataatsip uanga aperivaanga. Toqqaannaq. Qallunaajorpaseqaatit. Kalaaliunngikkuimmi. Nunap inoqqaaviunngikkuimmi. Inuiunngikkuimmi. Taava soqutaanngilaq uannut. Inuit, kalaallit, pissaanermut tunillugit inatsimmi iluatsitsisinnaagutta, tassa suliassara. Aamma isumaqaraluarpalluunniit uanga tassaniissinnaananga. Takoreerpugut allat oqartut naamik uanga taanna pisinnaatitaaffik pisinnaanngikkukku tapersernianngilakka taakkua. Qallunaaq maaniittoq una pisinnaanngikkukku kalaallit pisinnaatitaaffiat taava taakku pissanngilaat. Taamaammat ersarittorujuuvoq Naleqqami siunnerfipput, tassa allaanerussuterput. Naalagaaffinngornissaq pimoorupparput. Perineqanngilaq partiini allanik. Kalaallit sullinnissaat sooq immikkoortitsiniarluta? Naamik. Nunap inui sullinniarpagut. Nunasiaataasimanerup kingunerisaanik 1953-imilu pisimasut ilutigalugit pissaanermik kinaassutsimillu arsaarinninnissutaanikuusut utertikkusullugit. Danskit ataasinnguamilluunniit pisinnaatitaaffeqanngillat pisussaaffeqarasillu nunatsinni taasinissamik aalajangiinissamik suniarnersugut. Inatsimmi taanna ersarittorujuugaluarpoq. Siorna qaartoorpoq kikkut tamarmik, inunnik immikkoortitsilerpoq. Pisinnaatitaaffiit atuutereersut malinniarlugit oqariartuut taagakku imatut allaqqavoq. Aali Naalakkersuisut ilassutigigaluarpara oqarlunga, uanga aalajangernikuunngilara, kisianni qaqippara massakkut Inatsisartut sooq partiit anginerit isummertinniarlugit. Qineqqusaarnermut tusarusunnginnakku Siumut oqartoq namminiilivikkusuppugut aqqutissuisinnaanatillu. Tusarusunnginnakku Inuit Ataqatigiit oqartut kalaallit sullinniarpagut. Kalaallit sullinngilaat, kikkut tamarmik nunatsinniikkusuttut sullippaat. Ersarissumik taanna oqallinnermi takutereerpaat. Tupaallatsitsisinnaapput inuit allattorsimaffissaat taasinissamullu allattorsimaffik inunnut inuit taakkununnga kisimi atuuttoq akueriataassagaluarunikku. Tupaallatsitsissapput, taama umeqqissimassapput ajunngilaq ataqqissavara. Kisianni massakkumut kina kalaaliumik oqallinnitsinni ersarissumik taavaat allaat ICC suliaa oqaatigivaat soorlu nazistit immikkoortitsiniat. Atassutit paatsuugallugu paatsooqqiffissaqartinnagu inissitaa oqarluni, juutitut ullorialersuinermut assigiisuumik pilerpusi. Uffa taamatut pineqartut 1953-imi kalaallit. Kinaassuseq arsaarinnissutigereerlugu danskisut innuttaassuseq tunniunneqarnikuuvoq. Innuttaasut taasinnaarneratigut pinikuunngilaq. Tassa uagut allaanerussuterput allaninngaanniit taamaammat kikkut sullinnerigut nunap inui. Tikisitat nunasisut periarfissikkusuppagut aamma. Ajortoqartinngipparput Naleqqamiit nunasisoqarnissaq. Naalagaaffinngorutta innuttaassutsimut aamma taakku qinnuteqarsinnaassapput. Kisianni imaanngilaq soorlu massakkut allat partiit oqaatiginiarsarigaat danskit innuttaassuseqartut salliutinneqassasut nunatsinni piginnittuunissamut. Naamerluinnaq. Danskit allatulli qinnuteqarsinnaassapput. Sooq salliutissagigut nunasiaatiginikuuaat nunarput inuilu ukiuni 300-ni. Tassa taanna tupinnartua. Piffissaq tikilerunarparput partiit allat aamma nassuertariaqarlutik suliarnerlutik. Qinigaaffik tulliani qinersineq ilutigalugu nalunngilara allanngortoqassaaq. Kisianni innuttaasut namminiilivikkusunngippata, nunap inui sullikkusunngikkunikkit, Inuit Ataqatigiit Siumukkullu qinersinnaavaat taamaasisarput, imaluunniit partiit allat immaqa taamatut oqaruma. Taava pisarnitsitut ingerlarsorujussuarmik nikittoqassanngilaq. Allannguiniarluta siorna qinersinermi ikiorpugut uagut Inuit Ataqatigiit suleqatigilluarpugut pissaaneq periarlugu atorfeerukkatta suna tamaat aamma unittooqqisutut inissippoq. Fødevarestyrelse. Assigiinngitsorpassuit nikeriaqqinngitsoorlugit tusarfigeqqinngilagut. Ajunngilaq tassa taakku nammineq tassa taanna qinersinermi akisussaaffigisassat. Kisianni neriuppunga akissutissara taanna taamanikkussamut naannerussasoq. Kisianni apeqquterneq tassaniilaarpoq. Qanoq akissaanga nunap inui salliunneqassapput. Allaat isumaqarpat uanga inatsisartuusinnaajunnaarnissara. Uanga qinersisinnaajunnaarnissara. Pingaarnerunnginnami uanga pisinnaatitaaffikkalu. Danskiinnaaguma, danskisut innuttaassusilik, taava allamik illersugaareerpunga, taava allamik nunaqariissagama. Kisianni affarmik kalaaliullunga, affarmik qallunaajullunga, naatsorsuutigilluinnarpara aamma taanna qulaajarneqassasoq misissortikkusukkuma, misissortinneqaqquguma, DNA sorleq qassit procentiunersoq, uanga taanna aqqusaassavara, ataasinnguamilluunniit ajornartorsiutiginagu. Soorlu ullumikkut danskisut innuttaassuseqarnermut piumasaqaataasoq. Ila uppernarsarnissaanut aamma danskit pisariaqartittaramikku. Neriuppunga paasinartaanni. Aana, nunaqarfinni matusiniarnerit akuersaarneqarsinnaanngitsut, soorlu Narsarsuaq aammalu Kangerlussuaq imaannak oqarfigineqartiterput, Siumungaaq inissarsiorniaritsi matungajalerput. Taamanak qaannarsinnaanerpat. Tassa taanna oqaatiginaveersaarneqartoq partiini allanit. Qanorluta ukiumut 158 million akilersussavarput, suminngaanniissami aningaasat. Tassa qangalili 2018-imili uagut akerliuffigisarput Kangerlussuup paarlanneqarnissaa Nuummit. Tassa taanna pissanganalaartua. Kisianni tassa naalakkersuisooqatigiit suli matuniarnagu Kangerlussuaq aalajangiiffiginiarnagu ingerlarsorujoorput. Taamaammat naamik taamatut oqarfigineqaannarsinnaanngillat suli akisussaasut aalajangerumanngimmat. Ajoraluartumik. International sulalaasat takusinnaanngikkaat malunnartarpoq. Ilumoorluinnarpoq. Nunarput akissaqarnerpa Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu sulisuusut nutsertinnissaanut inissaanut meqqerivissaanullu. Naamik tassa taanna naalakkersuisooqatigiit Siumukkut, Demokraatit, Nunatta Qitornai tassuillu suliarisaat taamani oqaramik mittarfissuarni inatsimmi naamik matulinngilarput. Suliffissaarutiginnissaa, suliassaarutiginnissaa, kisianni taamaammat matunniannginnatsigu ikiornianngilatsigit. 30 millioninik immikkoortitsileraluarmata aperigatsigit tassa matuniarneranut aanaasussa taava suniarunnaarpat. Kisianni tassa tupinnalaartorujuuvoq ila killiffik. Naluara qanoq ingerlariaqqiffiginiarneraat. Jukku Josefsen allappoq oqaannartoqarsinnaammat angaavissaqarlutik. Nuannaartunaqaasi oqarsi nuimmat. Innuttaassuseqarluta pisinnaatitaaffiit atuutsinneqaratillu. Tassa taanna. Ukorsiinnguit massakkut qulinut tanneq pingasunngulerpoq. Kingulliit pingasut tigulaassavakka. Saastu, Pilutaq aammalu Arne Broberg tulleriiaalaassavakka. Una takilaarpoq neriuppunga tamakkeqqasoq aap. Saastu allappoq inuussutissalerinermut oqartussaaffiup Kalaallit Nunaanni raajarniutit tulaassuisut aalisakkanik saniatigut useqqusaanngillat. DK-mi Nordsømi raajarniat aalisakkanik eqqaaneq ajorput. Inimi ataatsimi raajanut igasarput. Raajat mikinerit sikulersorlugit, aalisakkat ammarterlugit, tamarmillu Alaskamut immikkoortiinnarlugit ilioraarneqartarlutik, tamanna nunatsinni inerteqqutaavoq. Kakkaak. Oqartussaaffiup ataatsip aalajangersagai Fødevarestyrelsip. Tamanna qanoq isumaqarfigivisiuk? Tupigusunnalaarpoq atuarlugu. Tassa Saastu qujanartumik qaammaasaqartorujuugami tamakkununnga. Uanga imatut taassavara, naalakkersuisooqataalerluta 2021-mi siunnerfiusimagaluarpoq oqartussaaffiup nunatsinni nuunnissaa, tassa tamakku naleqqussarfiginissaanik periarfissanik ujartuigaluarpugut. Kisianni tassa ullumi apeqqutigigaluarpara naalakkersuisut sumut killippat tusagaqaqqinngilagut. Ajoraluartumik. Kisianni uanga ataasinnguamilluunniit ajortoqartinngilara peqqissuseq innarlernagu allat ilaarlugit inissiisinnaagutta. Atorluaaniarta taamaasiorsinnaagutta. Pilutaq allappoq mittarfissuit atulerpata økonomisk struktur naalakkersuisuutitaqartut atorusutaat qanoq allatut taarsorusussinnaaviuk? Tassa ajornanngitsuaraajugaluarpoq. Suli Nuup qiviaraanni qulaaniit aana mittarfitoqaq. Uunga inissittussaavoq mittarfik nutaaq. Tassa qaavaniittussaanngilarluunniit. Una 1100 meter naammassiartorpaat. Suli una immersorluguluunniit ilumut aallartinngillat. Isuaniit aallartilaarnikuupput eqqaavissuup eqqaani. Kisianni suli takussavarsi una anginertaa suli aallartinngilaat immersorlugu. Massakkut isumaqarussi immersuinerat Nuummi Qoorukasi taanna annertusoq, taava una takussavarsi aatsaat iluamik sinnera immersulerunikku. 1100 meterit taamaallaat tikilerpaat. Una naammassippat, una matoriarlugu aatsaat una aallartissavaat. Ima ajornanngitsigisumik taasinnaavara, qaatuaqisoqaraluarpat, aqagu unitsissinnaagaluarpoq sinneri tamaat. Ilulissani imatulluunniit annertutigisumik inissilarinngillat suli. Suli aallartinngillat. Qaartiterilaarpoq, suliaqalaarpoq, kisianni suli angumerisinnaavarput. Ukua pingasut inissinnissaat. Oqanngilanga taamaassasoq, kisianni apeqqummut uunga tunngatillugu suli periarfissaapput. Aa, una akisunaarujussuarsimassavarput. Akisoorujorujussuarmik 1199-imik Nuummi pilersitsisimassaagut. Kisianni taava isumaqarpoq kingusinnerusukkut una ilaqqissinnaavoq. 1100 meterimik massakkut atuulersitsineq imaanngilaq sinnera sananeqarsinnaanngitsoq kingusinnerusukkut. Periarfissat ilaat. Ilulissani taamatuttaaq massakkut pioreersoq talliinnarsinnaagaluarpaat 1199-imut aporfeqanngilaq taannartaa. Aamma Transportkommissionip suliaani takutereerpaa akikinnerpaajusoq. Qaqortumi taamaasigaluarunik 1199 sanagaluarunik 400 millioner ioqqooqqaarsivaarutaassaagaluarpoq ingerlaannaq milliardimiit halv milliard tungaanut. Aassassunnar millionit. Taamaammat periarfissanik ulikkaarpugut sipaangaqavissorniarutta ileqqaarinninnissaq eqqarsaatigalugu allallu. Taavalu eqqarsalaarnissaq corona sorsunnerup ilutigisaa assigisaallu ernumassutit qulaajarniarutsigit siunissaq. Periarfissaavoq. Taava oqartoqassaaq naamiissapput Kalaallit Airports. Naamiissapput Moon Group. Ajunngilaq. Taarsiiviginniartigit, peerniartigit, ajortussaqanngilaq taannartaa uagut tungaanit. Kisianni naammassitinniarutsigit. Qanorluunniit qiviaraluarutsigu nunarput arlaatigut uanga takusinnaanngilara qanoq isaatitsileriasaassanngippat akilersinnaanngilarput sineriak ammatinnissaa. Inuerusaaneq aallartissaaq sakkortusarneqassaaq. Tassa massakkut siunnerfigineqartoq. Uanga ataasinnguamilluunniit isumaqataanikuunngilanga aallaqqaammulli isertuutissanngivippara taanna aamma. 900 millioninik uanga aperineqanngilanga akuersaarinnissanersugut. Naalakkersuisut uanga aperineqarsimasuuguma ingerlaannaq oqassagaluarpunga naamerluinnaq. Ajoraartumik taanna aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, angallannermut naalakkersuisoq, naalakkersuisut siulittaasuata ingerlannikuuaat matoqqasumik aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut. Takussutissaallu 900 millionerlutik, 900 millionerlutik ukiunut 30-nut 700 millioninnattussaq Kalaallit Airports. Inuit kisitsisinnaanngitsut ilaatigut eqqarsaatiginartarput makku suliarisaraat. Kisiannimi aamma isumaqaraanni ulluinnarni innuttaasut akikitsunik inissaannik pilersorlugit imminut akilersinnaassuseqanngitsumik ingerlatsineq ataavartumik ingerlanneqarsinnaappat, taava soorunami aamma makkua eqqarsaatigineqarnavianngillat, eqqarsaanassagamik meeqqatta akilersorumaarpaat uagut soqutiginngilarput. Taanna tupinnalaartorujuuvoq malinnaavigissallugu. Taava tullia tikilaalissavara, Arne Broberg allatut una piialaarlugu massakkut allanik apeqqummi immersugassaqartunga. Arne Broberg allappoq: Sukakkaluttuinnarpunga apeqqut Aki Aajalu ilisimanerlugu aalisangaatitta DK avammut tuneqqikkaangamigit qanoq naleqarnersut ilisimavaat, tassaqaaku kalaallinut iluaqutaappat sumunuku iluaqutaasut aallartitagut. Paasinartorujuuvoq una oqariartuutit. Ajoraluartumik immaqa aallaavia uaniittariaqarpoq. Naalagaaffinngorniarpit aappi naamiluunniit. Naalagaaffinngortinnata Danmarkip iluani, tassa Danmarkimiikkatta maani Kalaallit Nunaanni, niuerneq killeqanngitsumik ingerlasinnaavoq. Suliffeqarfiit iluminni niuertarnerat annerusumik aqussinnaanngilagut. Aatsaat naalagaaffiup avataanut niuerneq inissikkaangat annerusumik pisinnaasarlutigu. Taamaammat aap soqutigivallaarneq ajorunarpaat nunatsinnut iluaqutaanissaat Folketingimi issiasut. Tassami oqarluartaarutit takusinnaavakka atorneqangaatsiartut. Kisianni uagut qulakkeerniagarput Folketingimi sassartussatta aamma suliassarissavaat. Inatsisit atuuttut allanngornissaat, ikiuutaanissaat, suliffeqarfinnut inatsisissaq nunatsinni nuunnissaa oqartussaavik, siorna uanga naalakkersuisutut nalunaarutigisara aalajangiussaq, pimooruppassuk massakkut naalakkersuisooqatigiittut. Taava Danmarkip suliassarissagamiuk nunatsinnut tulluartumik sananissaq, uagutsinnut tunniussinissaq, nutseriigaq, uagut nalimmassagassarput, taava atuutiligassarput. Taassuma kiguninngua niuerneq EU-mut nunatsinnullu allanngussaaq. Royal Arctic Line asuli angalatiinnarsinnaajunnaassavarput. Sooq? Amerisariaqaratta sooq Danmarkimut niuissaagut? Sooq Islandimukaannartassanngilagut? Sooq ammaassissanngilagut killeqanngitsumik niuernissamut? Taamaammat Folketingimi eqqaamanassaaq Inuit Ataqatigiit oqariartuutaat ersarittorujuummat namminiilivikkusunngillat, nukittorsarusuppaat Danmarkip kunngeqarfia. Naalagaaffeqatigiinnertaallu. Atassut ilaatigut tusaasarpara qineqqusaarutai Inuit Ataqatigiinni. Kisianni nassuerutigisinnaavara ima siammasitsigerpasipput. Politikerii namminiilivinniartuusaartarlutik iluaralugit namminiilivikkusutut qinersisartui. Kisianni aamma namminiilivikkusunngitsut qineqqusaarfigisarlugit. Tassa imaappoq Inuit Ataqatigiinni qinersisartui ajortussaqartinngilagut qinersisarnerannut. Kisianni politikeriisa siunnerfiat ersarlungaarmat siammasissumik inissisimanerat taamatut malussartarpoq. Sooq taama sakkortutigisumik oqaatigeqqippara siusinnerusukkut taalinikuugakku. Suleqatiginissaat ajornakusoorami nalunnguanni suniarnersut. Uagut ersarissumik oqarnikuuvugut naalagaaffinngorniarpugut, kalaallit pingaartillugit sulerusuppugut. Taamaammat Atassut suleqatigisinnaanngilarput, naalakkersuisooqatigisinnaanngilarput. Siunertamut allaat tamarmik. Ja. Taakku qallunaat atarusupput uagunngitsoq. Ajornanngitsoralaajuvoq. Demokratia aamma. Siumukkut aamma. IA aamma. Tassa taanna paasiartugarput. Qinersisartui apeqqutaarpasippallaannginnamik. Politikerii tassaniinnerat malunnarnerugami. Taalaassavara unneqqaallunga aki ersarissorujummik namminiilivinnissaq ujartortarpaa Folketingimi. Taamaammat Siumut tamaat taamaanngilaq kisianni taanna immaqa immikkuullarilaarnera malunnalaartarpoq. Kisianni pissanganalaaq ukua ilaa apeqqutigaarput takkussuuttut. Ukorsinnguina unnummut taamatut aallartissalaarpunga kingullermik ujartorneqarmat aallakaatitsisarnissara. Massakkut samminerusakka tassaapput inersuarmi sammisimasagut kisianni aamma apeqqutisi aallaavigalugu malunnarpoq, assigiinngitsualuit qaqitsisusi aamma ilissinnut pingaaruteqartut. Taamaammat aamma iluaqutaasarput apeqqutigisartakkasi atortarpagut oqallinnermi anguniakkanut nalimmassarnissatsinnut nunap inuinut iluaqutissanik ujartuigaagatta. Taamaammat qujanarsuaq malinnaanissinnut, neriuppungalu aamma tulliani malinnaaqqikkujoortusi, ullutalerumaarparput aalajangersimasuni aasiit naatsorsuutigaara marlunngorneq aallakaatitsiarsinnaassallunga kisianni imaassinnaavoq sisamanngornikkut naammassereeraangat iluarsinnaasoq kisianni Faip allataa akineqanngitsoorama, Illeq nalunngikku qassinut tamaat aallakaatitassanerat takulaarlugu ilaasa takorusukkamikku. Kisianni qujanarsuaq, taama sivisutigisumik malinnaavigassiga unnummut. Neriorsorpassi ataaseq aperisoq, angumeringitsoorpakka makitsisarnermut Folketingimut sassartussagut aamma isumagilaartussaagatsigit tassani ujartuilaarumaarpugut qanoq pisassanerluta. Kisianni unnummut qujanarsuaq tusaqqissinnaasullu nuannisarisi Inatsisartuni inataatsimiinnissaq nangippat qilanaarivara aamma oqallinneq tappikani ingerlateqqissallugu. Tusaqqissaaq.